Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík Epril 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Aung San Suu Kyi ziyólottú táiyore decóittar hañsé cánti aros goijjé. Ziyólottú tái decóittar hañsé ukilor áte hóbor diyé dé, mani tuáñra cántit táikko, tuáñra ekka goríyore hoijja fojjatottú duré táikko. Óittor 4 bosór, 6 bosór boc óiye dé, óittor 6 bosór boc óiye dé, ya 6 bosór na 7 bosór solér. Héçe ó aijjó foijjonto dec dec meçi meçi gorí gorí foran di féler. Boc ho bosór? Óittor 6 bosór. Dec meçi, dec dec gorí gorí foran di féler. Beça giyói, baf giyói, beça giyói, fua giyói, nizor zindigi furai giyói. Aijjó foijjonto dec meçi, meçillá keéngorí manúic more. Ó Rohingya zat ókkol, tuáñra hoçé? Tuáñrattú cisíyan hom kiyá? Zaráttu asé hozonottú, bakigínottú ene. Ín hozone gorí fare dé ham né, hozonor zoriya ó dé ham né. Bekkúne zodi zukti óiyore nogoró dóile, ar zará gorór hítarar fúañti milaiyore nogoró dóile, ya tuáñra nize bazu nogoró dóile, toi gorim gorim hoi hoiyore 20, 40, 50 bosór, 60 bosór fiyai dó dóile. Óibar asé né? Engori moredde, maredde, inki beiye hóbor no fán né, íbattú beggún asé ódode. Kintu hóbor dedde, hóde, decittar ekka uru uzor, hoijja kerenkal hom gori goitto hoó, eçe agagura fana ói giyói de, íbaye nize baze none fana gori diyore giyói de. Tou foijjonto hókumot híbar átot táfan, híbar koumor átot táfan, Borma koumor átot. Musolman hoóde híine hissá no fafan. Larái edin yián goredde bana. Ek te ki híbar koumor átot mazé hókumot táka foribó, dusara musolmanottú hók no fa foribó. Bas. Kiyá? Oinno koume miyaiyóre híbar baforé maijjé. Tula diyóre, yían íbattú kena asé. Dahó ziran decór mazé no dekón né. Te hétolla musolmanoré no dibó hók. Ó koum ókkol, zati ókkol, bafi so. Fordecór mazé zará cíñor lagi giyói, hítarattú mukór théla duagán faiba de. Óite fare kiyé citizen faiyé, ya óite fare kiyé gulami card faiyé, ya edduror mazé thondha mondhon gorí kiccú no faile soli fare tar gáte. Ítarattú mukór théla duar acá gín faiba de, ar kiccú no faiba. Cótot mazé 90 zonottú héndilla faiba de, 10 zonottú kiccú fait faro. Inor zoriya dec loiyóre tarare diba né? Allah no gorouk, Allaye dec douk añárare. Beci magir. Dec faiyé de óileyo, hítara héçe zaiyóre gácagaci goribo, agottú zaiyóre. Ó mare, mui nore 15 tiya dilum de, azad goribálla buliyóre. Aró ditum, forai no faron de, fua goci talaccil de. Baki zouk, Raciyaye dine raite manúic marer. Polenor bordaror mazé ekkán cóor asé, cóor yíanor mazé haliya beci fait goijjé, beci maijjé, fait mani maijjé, eriya beci maijjé, héçe beci manúic ó moijjé, ehón foijjonto 10 zon manúicor lac. Oinno oinno cóorot ó moijjé de asé. Dusra, yián bicí sokto mamala, dóri rakón sa. Ó Bormat asó de musolman báiyain ókkol, endila zodi larái ódde óile Bormattú buzóinna manúic ókkol zará asé, buzóinna manúic tuñí yó buzí faijjó yián. Ze zagar mazé, cótot mazé dui hani zaga ek dune fañs dun mili atgani zaga ál nogorér. Toi asé de ín ho bosór háiba, hontí aníba tuñí háibolla? Toi bicí zoldi háñsa aigiyói yián hoór murubbi ókkolé rat. Rohingyar murubbi noó háli. Bormalla bafe de murubbi ókkolé hoódde ki, zoldi háñsa aigiyói rat. Mani manúic hái nofariyóre yá moribóu de. Toi hoódde ki, bicí alcas gorí nofarér, hom gorí farér, manúic zan loi musibot al hone goríbou? Ze zagar mazé zanor nirafotta nái, e zagar mazé alor ki nirafotta táibo? Te hétolla bóli óre al ki nogorér? Te al nogoillé dán sóil aiyér hontí? Toi hédduror mazé asé de inde kissú dinot fúrai zaibói goi, aiyér de ottót mazé tuáñra sóil hoçé faiba? Guñça Bormaye. Guñça Bormar mazé ek halot, mogor militarittú sóil asé, hítara reika loiyóre, tara gín tara sóli faribó. Kiyá tarattú pablik ene al goillé sóil fadde, militarittú de dhengor dán golaiya asé, loiya asé. Ar hítararé honekiyóre, honekiye hoilé dibou, tuáñrare hone dibou? Yar baade hoódde ki, Arkanor mazé marecollota sorkare kissú dito de, kissú maincóre nela dito de, Mogore de de eri Musolmanore hontí dibou? Kissú Mogore dito de, hín marecollota, sóil nái, racen no aiyér en hoiyóre bon gorí diyé en refuji ókkolore. Yar baade ICRC hoódde híbaye dito korib, híbattú yó de asé, ek mac, der mac foijjonto de, de asé, reika aite aite, mani ki, racen, rocod aite aite, mac dui mac lagi zargói, aijjó foijjonto no foóñse, ya ek mac giyé, ar ek mac laibo, en hoódde maincé BBC olaré hóbor hoóra. Tóile sorkaror torfóttu yó no faile, ICRC ola yó no der dóile, no far dóile, ítara ki no foóñse racen aijjó en hoór dóile. Tóile onorar háir hánar hotá hoó ebar. Onorar hána ín hoçé? Tóile salaki goríyore, ze zeddúrot asó, ziyót asó, zettóna thiañ foicá asé, zedún asé. Sóilor rat aiyér de mumikká bicí. Bidecór mazé zará bái beradar ókkol asó, bideci dhoóñr dhoóñr decór mazé foicáwala bagaira ókkol zará asé, ónora sóilfat kini rakó, faro dóile koumore, koumolla kissú kini rakó, faidat táiba. Sobsete búkalure bát, tiracire faní diya foredde thaim yíanot. Toi guñça decót mazé nái de óile tuñí hoçé faiba? Ehón faiyó de óile kini rakó. Faiyó de óile loiyóre estop gorí felo. Din uggúa aibó de, sóil no táibo de. Sorkari goudon faazi óile tuáñra hána, tuáñrare hone dibo? Goudon faazi óile tuáñrare hone dibo? Hétalla bóliyore kiyá alzettot kiyé gorí no fare, sóil hámaka obaf ói zaibói goi. Moónti 3-4 macor bútore tuthule sóil homi zaitgói fare, murubbi ókkole en hoór. Te en hoódde zaga yíanor mazé zodi se, ónora ehón asé de ottót mazé kissú kissú thaimor bútore kiniyóre ruktin goródde óile, kontrol gorí felódde óile, thalai felódde óile, zettára faro óriya liyaiyó, za hoiyé thaá di liyaiyó, goudon bonok, tal bonok. Ene laf no faile koume hái faribó. Laf de, laf óde faiba de faiba, kini rakóinna ókkole. Thiañ diyóre sóil no faibó de uá, thiañ táibo átot, sóil no táibo de. Étalla thiañ diyóre nizor koumoré besi faro fán. Hom se hom. Zaráttu foicá hori asé, zará dase giya, tará dase turamura, turamura kiniyóre rakó, kura hísafe. Baki bec gorí rai faille bec gorí rakó. Kiyá din aiyér de íba beci hótornak din. Zará hoór hítara óibo de, hé andase bafi farar dua. Honó mikká dui ana foicá, dui hani al no goré de óile 10 kani zobinor dán honti aibó? Yían bekkúne buzí faro de, andasor uore onora ze ziyántu faro, uñsaraiyóre sóil kini rakó. Arkanwala manúic zará asó, gas diyóre bát faadde háibare, sóil no táile háibar zu nái de. Sóil kini rakó, sóil kini rakó, faidat táiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.